Życie jest jedynie przelotnym cieniem. Żałosnym aktorem, co przez godzinę puszy się i miota na scenie, po czym znika. Oznajmiam, że moim następcą czynię Malcolma. Gdy głowę tyrana zdepczę lub zatknę ją na ostrzu miecza, kraj mój nieszczęsny zacznie cierpieć jeszcze dotkliwie. Witaj, Macbecie, przyszły królu Szkocji. Będziemy się zawsze modlili na twoją intencję. Nasz gość musi być godnie przyjęty. Myśli tylko o tym, kochany mój. A mnie pozostawia wielkie zadanie nadchodzącej nocy. Nasz król pan zamordowany. Ktoś zgasił pochodnie. Tak! Bywało niegdyś, że byle krzyk w nocy mroził mnie dreszczem na wskroś. Że opowieść o okropieństwach jeżyła mi włosy, jakby w nich było niezależne życie. Który z was to uczynił? Co król? Morderstwo! Wyglądasz jak duch banka z krwią i koroną zakrzepłą we włosach. Czy ta procesja do sądu tego dnia będzie się ciągnąć? Bóg widział mord, a ich nie robię. Wizje krwawych rzezi zadomowiły się w moim umyśle i nie wstrząsają mnie. Wstała z łóżka, potem przyłożyła pieczęć, a wszystko w najgłębszym śnie. Gdybyś tak zdołał przebadać urynę mojego kraju, postawił diagnozę i przeczyszczeniem przywrócił mu zdrowie, nagrodziłbym cię takimi brawami, że echo niosłoby na krańce świata poklask na twojej sztuki. Kraju wciąż bez zmian. Niestety biedny kraj. Nie naszą matką można go nazwać, lecz wspólną mogiłą. Co się stało, to się nie odstanie. Królowa nie żyje. Piekle! Nic nie widać! Gilas Firnacki nie zbliży się do murów Dalsinanu, nie obezwładni mnie strach! I nagle zdało mi się, że las drgnął i ruszył z miejsca. Yeah!